Mata upu e tolu se furulua. O le tau ana si e sane rivi ya Utah, ma le fasinga o ana au. Ua mawai ia mea, mona ua fatu mawina ai. Ona sawa i leo sane rivi le tupo asuria, ua o ma Utah, ma tola wapi a ai nofo olo. Ua manatu o ye le peti ai e faimona. Ua iloe e sekia ua sau sane rivi. Ma fasanga mai o ye e tau ma Yerusalema. Ona filifilile o ia mali wa ia te ia mana fita e pupuni vai puna wa itua o le ai. Wala tau fesoso ani fo ia te ia. Ona whaputupoto ai leo tangata e tua tele. Ma wala tau pupuni vai puna uma. Ma le alia wa tafe i totonu le nuu. Wa whapeane. E o mai se atu po asuria. Ma la tau maua o vai e tele. Wa whaamalo sia o ye e ia. Ma ua toe whaile pā uma ua solo. Ma ua ati a ia o oi olo, ma le tasi pai tua. Ua ia whaamalo sia fo i o milo ili a aia tāwita. Ma ua whaia tāo ma talita e tele. Ona tō fiale e ia o li e taulia taua e pule i le nuu. Ma ua whaapotopoto ina i lātou i le malai. I le whaitotoa o le a ai. Ma ua whaamawhanawhana atu i ate i lātou ua whape atu. I au tau whaamalosi ma loto te tele. Awa le fefefe. Awa foi tau te mata ona le tupo asuria. Ono le vau tangata uma foi ua whatasi maia. Awa e toa tele o iate i tātou. A e toa iti o iate ia. O iate ia le lima o le tangata. O iate i tātou i ovalo tātou watua e fesoso ani mai iate i tātou. Ma taua i o tātou taua. Ua whaalangolango fo ile nui upo e sekia le tupo Utah. Ua mawai ia mea. O na wina tu le sane rivi le tupo asuria o ana auna Yerusalema. A o ia, malana i tutawa umasa ia te ia. Na tau malakisa. Ia e sekia le tupo Utah. A toma Utah umasa Yerusalema ua whape atu. O lo whape o na fitalai mai o sane rivi le tupo asuria. Pese ase mea wau tau whātua i ai. Tau teno Nofoai i le olo Yerusalema. E leo whaoso ina ea o tau e sekia i o tau tuina o tau i oti leonge. Ma le fie inu. O lo whape atu. O ie ovalo tātou watua nā te lawe ai ante i tātou ai le lima o le tupu a Suria. E le ua ave ese ina ea. E le lava e sekia na mea mawalulunga. Maona Faitaulanga. Ma ua whai atu ia Utah ma Yerusalema ua whape atu. Tau te ifo i luma o le Faitaulanga e tasi, ma whaamu ai mea manongi o na lunga. Tau te le oilo ea, o mea na whaia ea uma utamai tangata uma o isinuu. Ua ma whaia ea atu o ia nuu o na lawe ai o lantou nuu ailo ulima. Po ai se tasi o tua uma o ia nuu na whaumatia e utamaa. Ua mawhaia o na lawe ai lona nuu ai lo ulima. Ina ia mawhaia e lo outou atua. O na lawe ai a te outou ai lo ulima. Ole nei. Aua nei ole ngia outou e sekia. Ma whaoso ina outou whapena. Aua foi tou te whatu atua i a te ia. Aua e le mawhaia e se atua o nuu o mama malo. O na lawe ai lona nuu ai lo ulima. Ma lima o utamaa. Ai mai se foi lava lo outou atua, na te le lawe ina outou ai lo ulima. A ua whao popo ina e ana au auna o na whai upu ia Iova le atua ma e se kiala na au auna. Ua ia tusi mai fo i o tusi e whaiwhai ai ia Iova le atua o Israelu. Ma wha leanga ia te ia ua whapea. E pea o tua o tangata o isi nuu. Ua le mawhaia o na lawe ai o lantou nuu ai lo ulima. E whapea o na le lawe ina e le atua o Esekia lona nuu ai lo ulima. O na wala au leo i lantou, wa leo tele i le ngangana Utah i tangata o Yerusalem. Sa ilunga o le pā. E wha amatau ia te i lantou. Ma wha atu atu vale ia te i lantou. Ina ia maua i lantou le ai. Wa lantou upuleanga i le atua o Yerusalem. E peo na upuleanga i atua o nuu o le lalolangi na whaia i lima o tangata. O na tatalo atu ai leo Esekia le tupu. Ma Isaia le profeta le atali o Amota.
Ma la alalanga atu I le langi ono le nei mea. Ona awina mai ai leo Yehova o le angelu. Ma ua wha umatia I o toa malolo si ma taitai. Ma li ave au sai le tonga ala wapi le tupu asuria. Ona toe fo ia tu leo o ia. Ma le maa ilo na nuu. Bo ulu fale atu o ia I le fale o lo na atua. Ona fasia le ia I le mea e ana lava whanau I le pelu. Bo whaasao ina Yehova o Esekia. Ma e wano nofo Yerusalema I le 5 o sane rivi le tupu asuria. Ma 5 o nu uma. Ma ua leo ia te I latou I tu uma. E toa telefo ina au mai taulanga ia Yehova Yerusalema. Ma o loa tāua ia Esekia le tupu Yuta. Sa mamalu fo yo ia I lumo o nu uma talu mai ai. O ia o na po, sa mai ei Esekia ua talioti. Ma ua tatalo atu o ia Yehova. O na fetalai mai ei leo o ia te ia. Ma na tuina mai ia te ia se whailonga. Aua le toe avatu e Esekia e tusa ma le mea alofa na whaia ia te ia. Aua na wha maua lungalo na loto. Sa o ele toa sa ia te ia. Ma Yuta ma Yerusalema. Aua toe wha maulalo Esekia. O na ole wha maua lungalo na loto. O ia atua mai wanonofo Yerusalema. O na leo o mai leo le toa sao Yehova ia te ilatou. Iona po Esekia. Sa ia Esekia le oloa ma le mamalu. E matu ate le lava. Na ia whaia foi mo ia o mea e te wai ario ma auro ma mataua. Ma mea manongi ma talita. Ma te unga matango fia uma. O fale fo ia tu wai saito ma waina ma suau. Ma mea eno no foi manu ese uma. Ma mea eno no foi lafu manu. O ia whaia fo ia aimona. Ma lafu mamoe ma lafu povietele. A wana foi na mai ele atua ia te ia o mea e matu ate le lava. O Esekia le nei na pupuni le vaipuna au pito ilunga I kiona. Ma wata I tonu ifo I le tui se sifo le a aia tavita. Sa manuia fo Esekia I mea umana ia whaia. Ai peitai. O le sa vali ali o Papelonia. Na latou awina mai ia ante ia e fesili le vavenga sa whaia le nuu. Sa tu uai o ia e le atua. Ina ia tofo ia te ia. Ia iloa ai mea uma ua ilona loto. O toa mea sa whaia Esekia malona ngalelei. Whauta. Ua tusia I le whaalinga ia Isaia le profeta. Le atali o Amota. Ma le tusi tupo Yuta ma Israelu. Tautofo Esekia whaatasi mona tamaa. Ma latou tanumia o ia I le enga I tuunga maua le whanau ngā tāvita. Sa whane ene e ia te io Yuta uma. Ma e wana nofo Yerusalema I lona oti. Ona solo aia ne ai leo manase lo nātali I e whai matupu.